Good evening, ripengrang, Piltai Alo TV channel-ona rimchaksoa, angni bimingkon Porteous M Sangma minga. Da·o an·ching joljol a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko knae ra·na. Skanggipa kobor ian Andhra Pradeshni Visakhapatnam ua district-o Piltai industrial gas leak ong·taiaha. Industry ge·sao gas leak ong·taiaha. Ia a·sel ong·anio sakgni siaha aro sakbri injured ong·aha ine mingara koboro janapa. Uandake uano ua industry-o kam ka·giparang sak 30-mang dongachim ine mingba koboro janapa. Minggipin koborona re·baskana. Mumbai-o Taj Hotel ge·gni donga. Ua ge·gnioni ge·sagipani bimingko Taj Mahal Palace ine mingminga aro ge·sagipani bimingko Taj Lands End ine mingmingachim. Ia ge·gni hotel-onan me·jal attamni bako threatening calls sokbaha. Uan Pakistanoni sokbaha. Pakistani bobilakgipa dolrang landline-ona. 2008 bilsio November 26 tariko jekai Taj Hotel-o attack ka·a gitan apsan daken ia hotel ge·gniko chinga attack ka·na sienga ine mingara ka·mikenatani call sokbataiaha. Ua ia a·sel ong·ani ja·manon joljol police-rang Taj Hotel ge·gnini sambarangon ba ua hotel-ko secure ka·e rakkina gita security-rangko bilakbate ba bang·bate watataha ine mingara koboro janapa. Minggipin koborona re·baskana. Jammu and Kashmir-o uan Anantnag minggipa district-o piltai sakgni bobil dakgipa dolrangko da·sipringni bako security forces-rang so·otaiaha. Uandake saksade ua bobil dakgipa dolrangoni kate jokaha ine mingba koboro janapa. Uni bimingkon Jahid Das ine minga ine mingba police-rang kobor ra·timgiparangna paragataha. Minggipin koborona re·baskana. Me·jasalni bako anga na·simangna gukrorirang Delhi-ona sokbaha ine mingara parakatahachim. Iani biringon Delhi, Agrani dingtangmancha official-rang ia gukrorirangko so·otna gita uamang central government-ni drone on·atgipako jakkale samrangko sate mingara ia gukrorirangko so·otaha ine mingara koboro janapa. Dake ia gukrorirang 60 percent-rangni gitade sitokaha ine mingba koboro parakataha. Minggipin koborona re·baskana. Ia sal somoirango COVID-19 sabisini a·sel a·gilsak gimikko manderang bang·an ia sabisiko man·tokenga aro uandake bang·a manderangan siahachim. Dake ong·engon da·si salni bako piltai Chinese a·songni scientist-rang China a·songonikon ge·sa flu ba virus-ko man·taiaha ine mingara uamang parakataha. Ia virus-ra 2009 bilsio swine flu gita dake ong·gen. Ia virus-ba haida mikkangchi da·o ong·enggipa COVID-19 sabisi gitan saksa sakgipinona patrokgrikangna man·aba donga ine mingba uamang kenaniko agananiko parakataha. Aro ia virus-ni bimingkon G4 virus ine mingba agana. Haida ia virus-de, ia virus-ko champengna gita da·o je flu vaccine dongengachim uaba kam ka·janaba donga ine mingba uamang aganaha. Dake ong·genchim ong·oba uan ia virus-ara wakoni mandeona batbana man·gen. Dake ong·genchim ong·oba mandeoni mande skaona batna man·ama man·ja, iakode confirm ong·kuja ine mingba China a·songni scientist-rang parakataha. Minggipin koborona re·baskana. Da·si 4 baji 3-o an·chingni Prime Minister Narendra Modi-ni parakatani gitade Garib Kalyan Anna Yojana minggipani scheme-ni gita Indian government dingtangmancha crore 80 India-ni kangal cha·a sigipa manderangna sakprako kg 5 merongrangko aro indake dal ba chana kg 1-ko jantian ia November jaonan on·angkugen ine mingara ba ration card-ni through on·angkugen ine mingara an·chingni Prime Minister Narendra Modi parakataha. Minggipin koborona re·baskana. Assamo ia video-ko ange tariengmiting somoio COVID-19 sabisiko man·giparang sak 7835 ong·jok. Recover ba an·sengpilgiparang sak 5333-on ong·kuenga. Active cases ba da·o dongenggiparang Assamo sak 2488 ong·aha, sigipa sak 11-an ong·kuenga. Ia attamni bon·kamgipa koborona re·bana. Meghalaya-o piltai Assam state-oni Guwahati-oni re·bapilgipa jean Khliehriat minggipa songona re·bapilahachim. Ua saksa positive case-ko da·si salni bako man·taiaha. Uandake da·ode total cases Meghalaya-o sak 52 ong·angaha. Da·o active cases, da·o ia COVID-19 sabisiko sae dongenggiparang Meghalaya-o sak 9 gapangaha. Ia attamni video-de iano matchotaha, sakantikon chakchike nisoanina mairongpile mitela. Bye bye.